Nam bheachd-sa, 's e obair sgoinneil a th' ann, a chionn 's chan e a-mhàin gu bheil thu a' cumail an cànan beò, tha thu fhèin mar gum biodh, tha thu, chanas iad continuing professional development, tha thu a' dèanamh leasachadh air na sgilean agad, tha thu a' smaoineachadh air a h-uile càil a tha agad ri dhèanamh san dreuchd, is tha thu an-còmhnaidh ag obair air seo, a chionn 's tha cùisean ag atharrachadh cha mhòr a h-uile latha. Feumaidh tidsearan a bhith math gu manail, mar gum biodh, mar a tha iad a' dèiligeadh le na suidheachaidhean eadar-dhealaichte gach latha. So, a h-uile latha a thèid thu a-steach dhan an sgoil, tha rudeigin a' tachairt, 's cha robh dùil agad gun robh sin gu bhith ann idir. Chan eil fhios agad dè tha romhad mar gum biodh, ach deagh rud a tha sin. Deagh rud a th' ann a tha gad chumail beò. Tha tòrr rudan beaga a' tachairt gu math tric, tha tòrr dh'fheadhainn a bhith a' smaoineachadh gur e deagh obair a th' ann, you know, gu bheil e cho math a bhith an sàs anns an obair. Tha mi a' smaoineachadh, na bliadhnaichean mu dheireadh, 's e dìreach a bhith a' faicinn sgoilearan aig deireadh na bliadhna, a' faicinn cho toilichte 's a tha iad, dè cho math 's a rinn iad tron a' bhliadhna a thaobh, nuair a tha iad a' cruinneachadh an obair a rinn iad tron a' bhliadhna, 's tha iad a' faicinn, sin a rinn mi aig an toiseach, 's tha mi an adhart seo a dhèanamh. Fiù 's faighinn ceann shuas na sgoile, gu bheil iad a' faighinn na seòrsa, na teisteanasan a bha iad ag iarraidh aig deireadh na bliadhna. So tha sin a' dèanamh diofar mhòr. Agus cuideachd, a bhith an sàs ann an rudan taobh a-muigh a' chlas-rùm, mar clann an aois, is rudan mar sin cuideachd. Tha seòrsa coimhearsnachd anns an sgoil cuideachd, tha sin a' toirt ort a bhith a' faicinn dìreach dè cho math 's a tha teagasg. Chan eil mise a' tuigsinn carson nach biodh duine sam bith a' teagasg. Tha leithid a' tachairt ann am foghlam an-dràsta, tha leithid a' tachairt anns a' bhun-sgoil. Chan eil fhios agad dè tha romhad nuair a thig thu a-staigh sa mhadainn. Tha clann, tha iad ag ionnsachadh cho luath agus tha e cho misneachail, tha e cho math, cho inntinneach a bhith a' faicinn mar a thig iad air adhart. Tha thu gu leas a bhith a' fuireach aig an aon ìre san sgoil fad an t-siubhail. 'S tha cothroman agad an uair sin a bhith an lùib nan àrd-sgoiltean cuideachd, tòrr ceanglaichean eadar na h-àrd-sgoiltean, agus a bharrachd air sin, tha obraichean gu leòr ann, obraichean ann an àiteachan brèagha air feadh na Gàidhealtachd, feadh nan eileanan, thugaibh obraichean 's còrdaidh e, cuiridh mise geall gun còrd e ris a h-uile duine. 'S e dreuchd uabhasach fhèin sònraichte a th' ann. Tha e dìreach cho math nuair a tha thu ann is nuair a tha thu ga dhèanamh. A h-uile duine a tha anns an dreuchd mar-thà, a h-uile duine a tha a' teagasg mar-thà, tha iad cho taiceil agus tha mise dìreach air mo dhòigh. 'S e an rud as fheàrr a rinn mi gu proifeiseanta nam bheatha riamh, agus chan eil mi dìreach ag ràdh sin, 's e an fhìrinn a tha sin, tha e cho math.